Tuviste dos laburos comunitarios. Uno Dos. que sacabas máquinas fotocopiadoras y las limpiabas de un container. ¿Es cierto? Sí. Ese no te gustó. Primer día. Primer día. Primer día, un contenedor grande, no sé, estoy hablando de un contenedor de 30 metros por 10 de ancho. Y llego, bueno, íbamos con Adrián, me acuerdo. Teníamos que estar a las 10 de la mañana ahí y la mina con la cosa. 10 y 5 estábamos llegando nosotros. Y dice Adrián, no pasa nada, le tiro unos mangos, típica, le tiro unos mangos y lo pasa. Y le decimos que anote, no sé, le decimos que anote 3 horas. más. Entonces, Adrián, no yo. Yo no pensaba así, Adrián. ¿Y? Entonces, llegamos, la mina con la planilla, tarde. Empieza a decir, tarde, señor Teve, tarde. Pum, me hace un apta. Adrián cuando ya ni tuvo tiempo de sacar la plata para darle a la mina porque ya sabíamos que íbamos presos los dos. Si le mostraba una libra, íbamos presos los dos. Digo, no mostré nada, Adrián, dejá así, ja. Viene la mina y me dice, abrí el contenedor, todas las máquinas que hay adentro del contenedor, las sacás a todas, limpiá el contenedor, limpiá las máquinas y las volví a meter todas adentro. Pero vos eras Tevez. Sí, ahí no era TV, ahí ya me había mandado todas las macanas, ya estaba. Vale. Limpiaste las máquinas y el Tuve contenedor. que sacar todas las máquinas de cortapasto, palas y todas las cosas, ¿viste? Después te mandaron te mandaron a un vivero a armar macetas. Sí, pero eso a mí me encantó porque teníamos niños con síndrome de Down. Claro, eran chicos con síndrome de Down y Sí, trabajaban entonces me con vos. divertía muchísimo. Estabas con ellos, te Sí, hiciste estaba con amigo. ellos, entonces plantábamos plantitas, ¿viste? Yo digo, bueno, estoy en rehabilitación, ¿viste? De droga, digo yo, estoy con las plantitas. Era mi cabeza cuando llegaba, porque yo estaba de 3 a 4 horas. Pará, estabas 4 horas plantando plantas. Sí. Pero eras Tevez. Está bien, Eras pero el yo jugador estaba de. Entonces, la primera vez que iba, entonces yo iba, y vos imaginate mi cabeza, iba así, ese yo, los chicos, toda la cosa que vos te tenés que acostumbrar a eso. A hacer plantas, a organizar todas las plantas y ayudar a los chicos porque se le caía y ayudar. Tenías que transformar tu cabeza y yo decía, pero me tengo que ir a dormir la siesta, digo. Para jugar. Tengo que jugar el sábado, decía yo, ¿viste? Entonces, pero me enseñó muchísimo y lo disfruté muchísimo también.